Hmaisa ah caan ṭha sunglawi in santu kan biakmi kan Pathian hmin thangṭhat in ko seh. Tuihsun ah lungawi um zet ih tivekin a online thusim thei dingin Elohim Vision Ministry ih tawlrelnak in, tuihsun tuni ah Pathian thangṭha phuannak ka nei leh sal ih lungawi um zet ih rak thlirtu nan zaten i tawk hmun ihsin cibai ka lo buk ih caan man lonak le simpi lonak karlak ah in rak ngaisaknak parah ka lungawi si ti kha run tarlang ka duh. Sile kan thu kan peh mai ding ih, tuihni Pathian ṭongkam, Pathian thu kan ruahkhawm tlang dingmi Luk bung 16, Luk bung 16 cang 19 ihsin 31nak tiang kha kan zoh ding ih, sinain cang 24nak le 28nak ka run siar ding. Cang 24nak, cule a au ih, "Ka pa Abraham, i zaangfah hram aw. Lazaras kha fial awla a kutzung kha tidai ah hnim sehla ka lei daiter dingah ti i run phorh seh. Ziangahtile hi meisa sungah ka tuar a har tuk a si," tiah a ti. Cang 28, cutawkah unau panga ka nei. Lazaras kha va feh sehla annih tal cu hitawk tuarnak hmunah hin an ra thlen lonak dingah ralrinnak va pe seh, tiah zaangfah ka dil a si, a ti. Tuihni thutlangpi run tar ka duhmi a tlai hrih lo ti run tar ka duh. Pathian hmai kan kun ta hrih ding. Bawipa kan Pathian, tuihsun tuni ah nangmah ih zaangfahnak le nangmah ih duhdawtnak kan co ih na thusim thei dingin tla ka nunnak lam i hruainak parah lungawi thu ka lo sim. Kan caan tang laimi kan simnak ah, kan phuannak ah Thlarau Thianghlim rung cangvai aw, na kut sungah lo hlan in rundamtu Jesuh hmin thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Hi Jesuh in thu a sim tinte hin tahṭhimnak a hmang ṭheu ih, hi Luk bung 16nak kan sim dingmi khal hi Jesuh Khrih a simmi a si ih, cuih Jesuh Khrih in thu a sim tikah tahṭhimnak parable kan timi hi a sim uar zetmi a rak si. Matthai, Mark, Luk an pathum kom in hi parable kan timi hi vei 30 lenglo hi a rak sim ṭheu a si. Cuih a simsannak khal mipi a ngaitu pawl in, a thusimmi, a thuzirhmi a ngaitu pawl in a simmi an theih fiang ṭheu lo ruangah hi tahṭhimnak hi a rak simnak san a si. Hi Luk bung 16nak khal hi Jesuh Khrih a rak sim phuanmi a si ih, hinah voikhat ah milian zet a um ih a hmin a rel lo ih, cuih milian pa cu thuamhnaw ṭha ṭha, hnipuan ṭha ṭha in a thuam aw ih, ei le in rawl khal thaw zetzet in a rak ei ṭheu. Cumi ah mifarah zet pakhat a rak um ve ih a hmin cu Lazaras tiah kawh a si. Cumi Lazaras kan timi a hmin sullam cu Pathian ih bommi, God has helped tiah a ti. Bawipa ih bommi, Bawipa ih ngaihsakmi tinak a si. Curuangah zumtu u le nau, Pathian fa a simi, in bawmtu cu Pathian a si ih, leitlun dan ah u le nau ṭha le sung le khat ṭha kan neih lo hmanah in bawmtu ṭha bik Pathian kan nei a si. A cozah lam ih bomnak kan don lo hmanah, mi sponsor tla kan neih lo hmanah, in sponsortu le in bawmtu Pathian kan nei si ti hi run tarlang ka duh a si. Cutikah hi milian pa le Lazaras an vung thih veve tikah cun, mifarah pa a simi Lazaras cu Abraham ṭaang sungah van ah a thleng ih, milian pa sawntu cu hell ram ah a thleng a si. Hitawk hmun ah run sim bet ka duhmi cu hell ram le vanram kan timi a um ngaingaimi a si. Kan phuahcop le kan sim sualmi khal a si lo ih, Baibal Pathian thu ih a um ngaingai tiah in simmi a si. Mi hrekkhat ih ruah ṭheumi, leitlun ah nuam na ti dan in um aw, na duhduh dan in tlangleng men aw, na thih tikah cun zianghman a um nawn lo ding, tiah an rel ṭheu. Asinain thih hnuah thi thei lo thlarau kan nei, hell ram le vanram a um a si ti hi hitawk hmun ihsin run simfian ka duh. Cutikah cuih milianpa cu hell ram a vong thlen tikah cun milianpa ih zaangfah dilnak pahnih run sim ka duh ih, cang 24 kan siarmi ah cuih hell ram a vong thlen tikah tlunlam a von zoh ih, Lazarus timi mifarahpa leitlun an dam lai ih a rawl ṭilfuan rak eitu, rak sartu Lazarus kha a von hmu. Cutikah Abraham hnenah zaangfah a von dil. "Maw ka pa Abraham, i zaangfah hram awla Lazarus kha a kut sungin tidai tawk in hi ka tuarnak a nasa tuk a si, a har tuk a si, a daih deuhnak dingah dai i run pe seh," tiah a von dil a si, zaangfah a dil. Milianpa in balṭin khat pin tidai i run burh seh, tiah a dil ngam lo. Ziang si a dil? A kutzung te for khat te si, for te si a dil. Asinain cuih a zaangfah dilnak cu sansak a si maw, pek a si maw kan ti si le pek a si lamlam lo. Ziang ruangah hi milianpa a tlai tuk zo a si, unau. A hrangah zaangfahnak caan timi kharsak a si zo. A tlai zo a si. Asinain tuihsun ih rak thlirtu u le nau kannih cu kan hrangah hi zaangfahnak kharsak a si hrih lo ih kan hrangah a tlai hrih lo a si. A zamrang thei bikin pan uh sih. Jesuh Khrih rundamnak kan conak dingah kan tlai hrih lo. Hi kan taksa, lei taksa kan dam sung ngeingei ah kan cohlan a ṭul a si. Kan tlai hrih lo, unau, tuihsun tu ni ah pan zaang uh sih. Milai sual ih kan tluk hnuah Pathian hmaiah cun mi borhhlawh le mi tenum fihnungza kan si ih a ral thah dingmi kan si. Cuih kan thlennak ding cu kumkhua hell a si ko, hi milianpa vekin. Asinain cumi Pathian in in siang lo ih in duhdawt tuk ruangah amah fa kan si theisalnak dingah khua a khang ih, cumi Pathian in pom theisalnak dingah, Pathian fa kan si theisalnak dingah ngenmi in nei ih, cumi cu ziang si ti si le, Hebru bung 9 cang 22nak ah, daan sungih a um vekin thisen in ziangtinkim a phiatfai ṭheh, thisen a luan lonak ahcun sual ngaidamnak a um lo a ti. Pathian fa kan si theisalnak dingah cun a hmaisa ah thisen a luan tengteng a ṭul. Cuih thisen cu kannih le kan pe thei si lo. Pathian le thisen in dil. Cuih kan pek thei lo zia Pathian a thei ih a Fapa Jesuh Khrih cross parah rong thi in a thisen luang liammi a hmuh tikah Bawipa a lungawi a si kha. Cuih Jesuh Khrih cross par ih a thihnak, a thisen a luannak Pathian a hmuh tikah, "E kha, nan sualnak ka cing nawn lo a si, nan sualnak ka lo ngaidam zo," tiah Bawipa in in ti. Kannih in, "Aw, a va lungawi um ve. Bawipa, ka lungawi a si," ti rak zum ih rak cohlan ding kha a si. Khami si rundamnak kan ti reromi. Kolosa bung 2 cang 14 sungah kan sual leiba ngannak cazin cu a sungih ummi mi ṭemṭawntu daan terek pawl thawn thinglamtah parah khencih tahratin a phiatfai ṭheh zo a ti. Pathian hmai ih kan sualnak, Bawipa ih hmai ih kan sualnak kha Jesuh Khrih thisen in a zaten in phiatfai ṭheh zo a si, a lang nawn lo a si. Curuangah unau, Pathian in kan sualnak a hmu nawn lo ih, mi thianghlim, mi famkim ah in hmu ih, ka lo ngaidam zo a si, tiah in ti. Hi cahnah hi Baibal sungah kan ther tikah hitin kan khup ih a lang nawn lo vekin Jesuh Khrih thisen in in khup ṭheh zo ih, in phiatfai ṭheh zo ih, Pathian mithmuh ah kan sualnak a lang nawn lo, in hmu nawn lo, Pathian mithmuh ahcun mi thianghlim kan si zo. Cuah Pathian ka lo ngaidam zo a si, tiah in ti. Cumi rak cohlang dingah, cumi rak zum dingah unau kan tlai hrih lo a si. A zamrang thei bikin pan uh seh. Tuihsun tuni thuthang kan ngai asile, ziang si a tam bik thihnak hlir a si. Cutawkah India asilole Korea lamah a phunphun raldonak mithi hlir thuthang ah kan hmu ding. Tuihsun tuni kannih a ngaitu kan thi hrih lo, thihnak kan tong hrih lo hi Bawipa in caan ṭha in pek lai i, nikhat ni ni ahcun kan thi leh ding i, cuih kan thih hlan hrimhrim ah hi rundamnak thuthang ṭha, Jesuh Khrih rundamnak thuthang ṭha hi kan co ngah dingah, kan cohlan dingah run sawm aw ka duh nasa. Hi lei taksa kan dam sung ngeingei ah kan cohlan a ṭul i, khi kan cohlan lo asile hi milian pa vekin kan tlai pang ding. Hebru bung 3 cang 7nak ah, tuihsun ih Pathian aw na theih asile mi lungruh va si hlah uh, nan pupa pawl vekin Pathian dodal hlah uh, tiah in sawm vekin, tuihni Pathian thu kan ngaimi, tuihsun ih Pathian thu kan theihmi hi mi lungruh si hlah uh sih. A zamrang thei bikin cohlang uh sih, ti hi run sawm aw ka duh. Curuangah milian pa in hell sung ihsin Abraham hnenah zaangfah a dil nain a zaangfah dilnak sansak a si lo i, ziang ruangah ti sile hi milian pa a tlai tuk zo a si. A hrangah zaangfahnak caan kharsak a si zo i, kannih hrangah cun a tlai hrih lo. Zaangfahnak kharsak a si hrih lo i, caan Bawipa in in pek lai. Cumi caan kan neih sungah hin a zamrang thei bikin Bawipa pan uh sih, Pathian naih uh sih, ti run sawm aw ka duh. A pahnihnak ah zaangfah a dilmi ziang si ti sile, cang 28nak ah, asile maw ka pa Abraham, ka pa inn ah unau panga ka nei lai a si. Cumi pawl hnenah Lazarus kha i va thlahsak awla, ka hnen an ra thlen lonak dingah ralrinnak i va peksak seh, tiah zaangfah a van dil lehsal. Abraham in ziangtin a sang ti sile, tuihsun tuni ah Moses le profet pawl an um ko, khami thu kha rak ngai hngai seh, an ngai lo a si ahcun, hi Lazarus khal mithi thawhter sal in va sim khal sehla an lungduh cuang lo ding a si, a ti. Amah rori in milian pa a van tuar taktak tikah cun a u le nau a van si herh a si. Ka hnen an ra thleng pang ding ti a phang tuk. Curuangah unau run sawm aw ka duhmi cu, kan unau kan ngaihsak maw? Kan u le nau kan duhdawt ngaingai maw? Kan sung le khat kan ngaihsak maw? Kan ngaihsak ngaingai, kan duhdaw ngaingai asile, hi lei taksa an dam sungah rundamnak an theihfiang theinak dingah kan buaipi a ṭul a si. An thih hnu cun a tlai zo, an tar hnu cun a tlai zo ding, an dam lo, an cah lo hnu cun a tlai zo ding. Curuangah an dam cah lai ah Jesuh Khrih hnenah hruai uh sih, rundamnak an ngah theinak dingah buaipi uh sih, ti run sawm aw ka duh. Dungthluntu 12 lakah Andrew kan timi hi mi langsar khal a si lo i a lar lo nasa. Asinain ziang si a nun i cawn tlak emem cu a upa a simi Simon Peter kha Jesuh Khrih hnenah a va hruai a si kha. Jesuh Khrih a ton tikah amah lawng a duhtawk mai lo, a unaupa a va hruai a si. Cuvekin zumtu unau, kanmah lawng kan pianthar i a tawk lamlam lo, kan u le nau, kan sung le khat, kan kawhhranpi piangthar lo an um lai a si. Cumi kha Jesuh Khrih hnenah kan hruai dingah a poimawh. Kannih cu thih ni lawngah hin kan ngaihsak aw ṭheu i, thih ni lawngah kan pan aw pang ṭheu. Thih ni ngaihsak awk le pan awk hi a rak tlai tuk a si. Cu aiin an dam cah lai ah, an hrisel lai ah, an hrangah ngaihsak uh sih, rundamnak an ngah theinak dingah buaipi uh sih. Leitlun ah an fimthiam ding a thupit vekin, pinya i a thupi, sipuai i tla a thupi, sum le pai kan hawl ding tla a thupit vekin, cu ai thupi sawnmi cu rundamnak an ngah ding kha a thupi sawn a si. Cun Jesuh Khrih ṭongkam ah, mi pakhat in leilung pumpi nei ṭheh khal sehla, a nunnak a sunral ahcun a hrangah ziang si a ṭhahnem a ti kha. Hi leitlun sui le ngun thilri pawl lennak fimthiamnak nei ṭhepṭhep khal sehla, kan nunnak kan sun i rundamnak kan ngah lo asile ziang si a ṭhahnem? Hi leitlun thil le ri hi kan thih hnuah kan ken thei dingmi pakhat hman a um lo. Milian pa tla a ken theimi pakhat hman a um lo hi. Keng thei bang ta sehla a nuam aw tuk kei cu. Thih hnuah hi leitlun kan neihmi thil le ri pawl hi ken theihmi pakhat hman a um lo a si ti hi kan theih dingah a thupi. Curuangah a sipuai ih a thupi lo ka tinak a si lo, pingia ih a thupi lo ka tinak a si hrimhrim lo. Leitlun kan si vekin, leitlun um kan si vekin kan pum cawm awknak ṭuan a ṭul, teimak a ṭul. Cumi betah khami kha a pakhatnak a si lo ih, a pakhatnak sawntu cu Jesuh Khrih hnen kan thlen ding, kan u le nau Jesuh Khrih hnen kan hruai ding hi a pakhatnak sawn a si ti hi run sim ka duh a si. Voikhat ah Alexander the Great timi pa a um ih, cuih pa ral a do ih mi cak zet, kum note a si nain milar mituru a si. Cumi cu ral a donak ah a dam lo, a na a besia ih inn lam thleng thei ding dinhmun ah a ding nawn lo. Cutikah a ralbawi pawl, a ralkap pawl hnenah thu a cah ta ih, "Kha rak ngai uh," tiah a ti. Thu pathum a cah ta. Cumi cu ziang si ti seh, pakhatnak ah, "Ka thih tikah ka ruakkuang hi siavuan pawl, doctor pawl in zawn hngai seh," tiah a ti. A pahnihnak ah cun, "Ka thlan lamzin hi ka neihmi thil le ri, ka lennak sui le ngun pawl a zatein ka thlan lamzin ah nan phah ṭheh pei," tiah a ti. A pathumnak ah cun, "Ka taksa, ka ruak hi a kuang ah in san tikah ka kut pahnih lang dingin nan tuah pei," tiah a ti. Cutikah a ralkap pawl cu an mangbang zet ih, "Ziang ruangah si kan bawipa hi hitin thu in cah?" an ti. Tikah a sut le an sut ngam lo, asinain amah naihniam zetmi, amah nel zetmi pakhat ralbawi in a sut ih, "Bawipa, ziang ruangah so hitin thu in cah?" a ti. Cutikah Alexander cun a van sim ih, "Ka thih tikah ka ruakkuang hi ziang ruangah so doctor pawl in, siavuan pawl in pu hngai seh, keng hngai seh ka tinak ti si le, hi siavuan, leitlun siavuan pawl in natnak hmuahhmuah an damter thei lo ti thei hngai seh," a ti. A va dik em! Siavuan kan timi leitlun siavuan pawl in natnak hmuahhmuah an damter thei lo. Asinain Jesuh Khrih cu natnak hmuahhmuah damter theitu a si. Hi kan lei taksa khal a damter thei ih, taksa, thinlung, thlarau damnak in petu cu Jesuh Khrih a si. Siavuan pawl hi kan lei taksa an damter theinak cinri a um nain, an damter thei lomi a um. Cuah siavuan pawl parah ṭhum awk a tlak lo. Kan ṭhum awknak ding a simi cu Jesuh Khrih a si. Curuangah Matthai bung 11 cang 28nak lamah, "Phurrit a phurmi le zonzai a tuarmi pawl ka hnenah ra uh, colh hahdamnak ka lo pe ding," in ti kha. Curuangah u le nau, siavuan pawl in natnak hmuahhmuah an damter thei lo. In damter thei cu Jesuh Khrih lawng a si. Cule pahnihnak ah, "Ka thlan lamzin sui le ngun in nan phah ṭheh pei, ziang ruangah ka ti?" ti si le, "Hi ka neihmi thil le ri, ka lennak pawl hi ka thih tikah ka keng thei lo a si ti mi hmuahhmuah in hmu hngai seh, thei hngai seh," a ti. Cu kan neihmi thil le ri, kan lennak pawl, kan sumsaw, kan inn le lo pawl hmuahhmuah hi kan thih tikah kan ken thei dingmi pakhat hman a um lo. Milian pa khal a keng thei lo a si, a lian zet ko nain. Curuangah leitlun thil le ri ai ih thupi sawnmi cu rundamnak hi a rak thupi cingcing a si. A pathumnak ah cun ziang a sim ti si le, "Ka ruakkuang hi ka taksa, ka ruangpi, ka ruakkuang ah in ret tikah ka kut pahnih nan langter ding," tiah a ti. Cumi cu ziang ruangah ti si le, "Ka nu ih pum sung ka suah ah taklawng in ka ra suak ih, ka thih tikah taklawng in ka feh ding a si," tiah a ti. Nu ih pum sung kan suah ihsin kan kenmi pakhat hman um lo vekin, kan thih tikah kan ken thei dingmi pakhat hman a um lo a si. Job khal in a simmi cu, "Taklawng in ka suak ih taklawng in ka thi sal ding a si," tiah Job ih ṭongkam khalah kan hmuhmi a si. Cun leitlun thil le ri hi kan ken thei dingmi pakhat hman a um lo. Buaipi tlak an si lo ih buaipi tlak umsun cu Jesuh Khrih lawng a si. Rundamnak ziangtiin kan co thei ding ti hi kan buaipi dingmi a si ti hi hi milian pa nunnak ihsin thazaang run pek ka duh a si. Curuangah milian pa in a thih tikah zaangfahnak, zaangfah pahnih a dil ih, cumi cu ziang si ti si, pakhatnak ah amah hrangah zaangfah a dil. Cuih zaangfah a dilnak cu sansak a si lo. Ziangruangah ti si le milian pa a tlai zo, a hrangah zaangfahnak caan kharsak a si zo a si. Pahnihnak ah cun a unau pawl hrangah a dil ih, himi khal hi a unau pawl hrangih a dilmi khal pek a si cuang lo a si. Milian pa a tlai tuk zo, caan a nei nawn lo. Asinain tuihsun ih a rak thlirtu unau kannih cu caan kan nei lai ih, Jesuh Khrih rundamnak kan co theinak dingah caan Bawipa in in pe lai hrih. Himi ah ziangtin rundamnak ka co thei ding ti hi a zamrang thei bikin Bawipa pan uhsi, Bawipa sawm uhsi ti run sawm aw ka duh. Hi hmuah kan sim thei tawk sisehla, Pathian in kan zate tlunah malza in sawm seh. Amen.